Se jarub li okerechi y logre li video en con coaching se le en se le kutan 1 de marzo yo chigulak salipo marzo. Tú te ganable saludo le con gusto yo bueno aquí le le tin saludo aniteraj tú te echa li junjun chi saludo. Barna coerilcha barna coer betro te te chaca. Sí, yo creo que con qué eran aquí eran Izabal, Petén, Cobán, y con qué eran Jolomil, Gatenamit, Guatemala, Malaki, Xquecha, Lisich, Ole, con qué zona 6, eran la parroquia, Jolomil, Jolomil, Gatenamit. Creo que neto con que se les cangele pues ni me lo siento o yo ahora ni con que se les cangele aquí alan ale dijo como que ahora en Estados Unidos la que se biche no malak asoro que biche porque malak ya to que lo audio yo como a la como aquí les cosas que ta échale biche acá. Este con la en con gusto ni quiere na na que patsak na ni tawa dicen ni sé qué chévere arin ni aran yo que qilbal junil parte de Estados Unidos, Nueva York, Maryland, Chicago, barchi ni que está en Limán karan chinajen chikangela. Elder Kaal, sí, yo creo que eran eran Nueva York. No sé, yo que Elder. Van a Talimán, van a aquí Dios con algo que. Entonces que Héctor Kaal, ya ya algo con Nachal, la chinaja, chavos, la cangela aquí. Pues entonces que yo aquí la Héctor, la leche que que ánimo, entonces que era leche no coger el chavos se le van a la harán arena harán no que leche que la lincho, na con que se le canal ahí aquí. Entonces quiere leer na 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 querer con mucho video na kataksi te van a suscribir al canal aquí en reto na balo el cual to babayo 2425 aquí con cosas le van a la en el canal. li jarub' yooko taqenkil li jarub' na'ilok re junjun chik qavideo toj b'ab'ayo qaj nimanq li canal a'in qaj toonab'alo'. Pedro Sánchez aquí, yo aquí en Florida, yo qilb'al Florida, xcuent Estados Unidos. Héctor Kaal aran yo qilb'al Cobán ch'och'il akchi aran Cobán sayil ch'och'il junareb' laj Cobán b'ar kataliman sa' lix cuent li Cobán sa' lix xk'aleb'aalatq junil li ch'och'el Cobán. Aran Jefferson Chocoj aran yo qilb'al aran zona 6 de la ciudad capital. Arin capital aquí aran xjolomil qatinamit yo qilb'al Sergio Chocoj say ch'och'il ch'oq'aki aran Sergio tagla aquí siempre con Dios siempre Dios con bendiciones Sergio. Elder aran yo qilb'al aran Nueva York pero aran ajkotz qe' aran Livingston xkuan chaq junxil nataliman si'in ch'och'el sululel aran Livingston kech k'anjelak chaq aran Nueva York sayil ch'och'il ch'oq'aki Elder chorreb' la familia la papá sin ch'och'il ch'oq'reb' si lat kuan ka papá pues sin ch'olojil ch'oq'reb' li kuan lix yuwa' xna'eb' ajki kuan keb' k'aj kimajnel lix na' pues k'atqajale pues kaman xoxkanab' li qak'wa Dios ch'och'el sululel. Héctor Kaal. Héctor Kaal chopatz'al qanombre de WhatsApp sayil ch'och'il ch'oq'aki Héctor ana qanumsia que sali jun li video qat'eki jun xamanta najk'wa aran xqak'el li número li qa WhatsApp si k'o jun qanumsia aran pero wan te kuylimak wan mak'a nijunal xtaqlankil li b'ich nab'al li qakomon xixpatz' qe li b'ich junxil ajki kuan xintaqlaj junjun re mare kuan xach'ajko' sa nib'en mare k'a xinru taqlankil li b'ich nixpatz' ajki b'anaj toj majun sa' li kuq' li b'ich li jarub' xixpatz' ajki. Cosa li jornal yo ilok video en 13 chi cristian yo chi ilok cha li jarub' yo con keb' sa línea sa li jornal a'in nim nasin ch'och'il ch'oq'ilere. Pedro Sánchez tz'aqal aj católico no sabe Sergio Pedro va chakuiliman Pedro xinjala wa. Jorge Til, manchasha que le quiero pasarle Jorge. Nasich ojel chaqake las kilaat Jorge. Cuate cuatro voy a que mausna kotum li xaj li bich naulak rukin. Omar kajpin xaj os yo chikotum se lo jonala. Es que más yo kin cuan más con problema en audio más más nakatie cuan nakatie pero na puede kuchico. Cuate cuatro voy a que mausna na kotum lo las bit cuan de fondo. Omar kajpin xaj kauna kotum. Osiel Alonso, alias Coca, cha. Usna Cotoncha, yo escucho re bien, cha. Gracias, Coca, gracias por indicarnos que sí se escucha bien. Todo está bien, cha, Héctor. Qué bien que todo está bien. Pues también quisiera yo saludar a todas las personas que nos ven en diferentes partes de nuestro país o fuera del país, que están en el extranjero. Pues bendiciones para todos los que nos miran en este canal. Gracias a todos que nos miran en diferentes partes de Estados Unidos o aquí en diferentes partes de nuestra linda Guatemala. Y los que nos miran también en Belice, pues también bendiciones para los que son, para que nos miran en Belice. Yo sé que hay varios que nos están viendo ahorita en Belice. José Scholcha, Aran Balaran USA. Aran Estados Unidos, José Schul. José Schol. Schul. Jorge Tiulcha, pues de mi parte, aquí te escucho bien. Gracias, Jorge, gracias por escucharnos bien. Quisiera mandarle un saludo a todos los que nos miran ahí en Petén, mi linda gente de Petén, mi aldeíta, aldea Jovente. La aquí. La Jovente. Para mayo na que ni ahí cara Jovente. Para mayo na que ni ahí San Isidro, el patrón San Isidro. Harán por el centro, se las por el centro aquí harán 15 de enero, ahí el Cristo Negro. Jamás que las pusilaches, la Cristo Negro, que harán 15 de enero. Se hecho San Lucas, aquí de Mangre, Setul, aquí de Mangre. Se hecho Setul, la Volte. Centro, la Santa Cruz, Frontera, San Francisco, Mayejón, San Francisco, Frontera, se hecho aquí, Arán, Jondele Calba, Arán, Petén, San Luis. Osiel Alonso, te mando un saludo aquí, te saludo en la capital. Un saludo de Alta Verapaz, Alta Verapaz. María Rosa, Kansas City, Uscha Bin Kutun, que María, la siempre la Coaquil, siempre con cat, atentas al hijo con video en la Cataxi, Sencho Julcho aquí la María, Mandesha que en la Coaquil, la video en la Cataxi. Antes aquí saludo Osiel Alonso, te mando un saludo en su programa Católica. Antes aquí Osiel Jorge Tiulcha na Paz Beach Cueten Tauli Neba Il. El Cristian, Joneli, la Cristian, la Ranquia, Kilbal, aquí la Cobán, Alta Verapaz, Baja Verapaz, Petén, Izabal, Belice. Aquí, aquí con el Josué David Charat, zona 13. Jorge Tiul, Cuetintable, Nebailcha. Los Cabea Juan, después de Musili, saludo de Quecho. Jorge con la bichi xqataw li qach'ool xqak'e kana ke li bichi ku'tintalo neb'a'il cha k'atqakanab' xtaqan ke li Qaawa' Dios yal a'an ke li loq'laj b'ich a'in wan xb'aan li neb'a'il naqakanab' xtaqan ke li Qaawa' Dios li ani li xk'ulum li xretiro ak yu'am maraj li xretiro li xkab' retiro yoo chi k'ulmank anaqwan maraj roxil li jarub' li xk'ulum li roxil pues naqak'eb' lix ánimo kamaki li ani xqak'ul li qaretiro qak'utb'es ajki wan xqak'ul li qaretiro jun po wii' po tana naqayal qaq'e sa la iglesia yaal yaal a'an naq siempre li najot'ok siempre ani na li li najot'ok siempre wan sa qayaam li qajot'b'al naab'al ajki li kixk'ul retiro naab'al xe't'anje'k wachik sa li iglesia k'a chi nake'wulak k'a chi nake'tz'aqon yaal a'an kaw mare kaw xtaqankil li Qaawa' Dios pero ánimo naraj inkama laa'in o sea mare k'a nink'e inch'ool mare k'a ninwulak sa iglesia pero wayin choq' eere nink'e b'ich nink'e ninyal inq'e chan ru tinsik' tinsik' chan ru tinnumsi li resilal li Qaawa' Dios yalin nink'anjelak laa'in arin wankin Guatemala chi k'anjelak wan ninxik aran Petén maraj b'ar chi k'aleb'aal chapok video como laa'in ninchapok video nintaqsi video sa li canal a'in jo'kan naq ninpatz' usilal eere naq te'b'anu compartir junjun chi video kama' naq yooko transmitir en vivo b'anumaq compartir sa Facebook sa Instagram sa Twitter b'anumaq compartir kama' xinye li ma'laq toj pab'ayo sa li canal a'in toj jo' 2425 wanko sa li canal a'in toj mas pab'ayo. Kwaj lain li objetivo li niman kanal li nawalaqo laj eqchi re laj wanqo chi se sa li plataforma YouTube wan laj kama lain junxil chaq naj nakwaj rab'i naj nakwaj raj rab'inkil li loq'laj b'ich ninsik' sa internet se YouTube wan naj matataw ta li loq'laj b'ich toj ma'ani nataqsin cha re kama naj ka'an xink'ulaj li junxil li objetivo lain taqsinkil li loq'laj b'ich sa qchi' sa li sa YouTube xtaqsinkil xwotzb'al reheb' li cristian wankeb' chi najt porque ninnaw lain cristian neke'raj rab'inkil li loq'laj b'ich wan nawulak domingo wan naj maq'a taawab'i wan naj taak'e la música yaal mare música tatb'anu olvidar li qapreocupación maraj li rahil qach'ool pero no hay nada mejor que rab'inkil li loq'laj b'ich sa li qaatinob'aal laa'o. Pedro Sánchez, bendiciones para mis familias en Cobán. Se Pedro. Vicente Koch, siga adelante amigo, aquí estoy escuchando en San Antonio, Texas. Un saludo a mi familia en Sayachepeten. Vicente Koch, Texas, Estados Unidos. Aran Talimán, Sayachepeten. Casi junshamanta Vicente. Xqataqsi jun video re Sayache, ana que xajok xajok kej. Pero mare video an junxil chaqayaq pero xqakwot se sali canal en jalb'eb'al Sayache tuq ta li video an tuq ta sik sali qakanal toq ta a tixqoq sa sali canal barkon kan najkwa toqaran ta sik toq ta aran kuan baile venado Sayache petencha. Rodrigo Tzi Chokcha. Saludos brocha, poner la que dice Kinkesh la Eslichet, Kinkesh la Eslisacha. Aquí te escucho y te sigo hasta Indianapolis. Saludos también a mis gente de Sayachepetén. Dios te bendiga, hermano. Aunque Estados Unidos, pues yo era Indianapolis. Que anima sin chogil chocoré la Jaime Tot han la Quiche charan uspantan Quiche chochel slulen pero yo jabin Kil Nueva York Estados Unidos sin chogil chocaque Jaime bendiciones barra catalimán sin chogil chocaque anima sin chogil chocaque ta Josué David charan yo jabin Kil zona 13 Guatemala ya sin chogil chocaque aquí la Josué David bendiciones. Jaime Tot. Ta la número de comentario Jaime si yo que copiar ni quiero ni que mensaje o che si cuando la bitch tu ta ta la choque yo ta sigil sali ka canal YouTube. Chapincito 512. Tojorit kuila ko Chapincito kacha na kanu kanang taragyan. Aram San Antonio el Calvario. Para San Antonio, ano? Aram kuan liha. Barang ko siya ating. Entra sa tul. Ah ya, sinaw la kalebal Chapincito aram yo Cabinkil Washington, Estados Unidos. Nakanaw San Antonio aram barang ko siya ating. Seis San Antonio el Calvario. Pásame lapicero. Pues Jaime, así la número. Bueno, usbi cuál es un común se entra que un secho la gil harán Estados Unidos no bar cuáles saludos ya harán cuántos en vivo pues el cámara li micrófono. Takwala saludo. Chutanak Elsa li video ya. Gil Chogrelish María Elena. Entonces quiere antes la carilla que video aquí a transmitir en vivo. La tinta. Rodrigo Choc, Chikulima Rodrigo, nintaw te la bich, chuisik ba la bich, pero si kwan chihunak la bich tawar rabinkil, tinke tinke kunah kwan Rodrigo, chiche chunak la bich, tin yorin ke wan kwan, sendake bich in, tinke la bich sali junchik transmisión, tinsik la bich Rodrigo, yo musinkil arin, arin sali canal. María Elena cha thank you cha chagro na yek más ni de más ni ni casti de kuiliman un tao ya guero pero kan cuando pronunciar. Jaime Tot, con gusto taxila video choga taklangil chaqe ulah yoga trilba la video si taqlacha wan de honin que número aga shekecha la número yo gente taklangil hun pachi kaon le aquí número taqlacha la video ulah yo taxankil la video sali canal en Elías Choc, Aran Choquitbal, Florida, Estados Unidos. Sí, Choc, Choc, aquí Aran Elías. Bendiciones. Dios aquí yo tribal y video en. Si cuando la amigo la chalal ta recomendar tajakli video en tajakli canal van a suscribir re na ulak las notificaciones na yo taxi video van a yo van a transmitir en vivo. Jaime, oh, gracias hermano, chancha, us Jaime, mantusho guerrela es. Pedro Sánchez, mamajocho nakla la beach, takachakeli, jajaket, tokmajon sa ka programa na Juan. Si cuanto na la yo que no sé qué la aquí arin. Sana Beach, Kamana Yelish María Elena, me recuerda mi canto en nuestro idioma quechí. Así que idioma quechí. Siran la at nacht con kat bajo la kat la quechala la na la chukua la kola la cajón tijón churuli Dios ungutan tachal cochisa la tenamit ta ta la na la chukua chicho. Juan José, me llega ese canto, es Juan José. Saludos aquí, las Charlito Pérez, soy de Guatemala, Pantán Quiché, Aldea La Victoria, Aranshko, Estados Unidos, 12 años para en Estados Unidos. Solecha Okmarim. Charlito Pérez. Usba rewa pasha sol chok marimba konko na balota na mahak ana koruche baloya. Sí, chorrela Roberto Chechu Arancón, Luciana, Estados Unidos. María Rosa Popcha, que hable la persona, tal vez lo conozco porque yo conozco algunos de Joventé, Carretera San Luis. Pedro Sánchez, Jonás Relisumlac, María Elena, Joventé. Creo que bi María. Chechak bi. Kamari shinko le malak aran joventé mayo nahne aeli san lis patrono pues aran xkawa San Isidro yo que es bash este anquili junli nimla iglesia pero toh payak chinaraj us usraj naj atruj li saonalan ulak ni mayo. Dios nim hulak hulak la iglesia sa honala ni mayo nim ni kwan karan mayo. María Elena llama a pero ishbol mensaje. Chana shabol la mensaje María. Abro taguas katye. Rodrigo Tsichok Spatzken aleluya aleluya chaben. Cuijun el bich akanau chokre Rodrigo. Alex Bot desde Alarma, Estados Unidos. Alex, bendiciones. Como una que Estados Unidos a joven te na na bala kisha ko orang Estados Unidos si yo kilbal sin chol sai chol chol aquí barques talimán bendiciones desde que na ko na ni na vero que la es si yo kilbal pues sin chol chol la joven te San Isidro joven te. Bernardo Walmart, saludos aquí en Estados Unidos, Atlanta. Aquí eran Bernardo, no, aquí eran Atlanta. José Alba, Chalain Kawa, José Bacha, Aranquio Cabenquil, Florida, Estados Unidos. Kio Cabenquil, Estaucha, Aran, Florida. Aran Kawa, José Ba. Es que me equivoqué, Chanlish María. Usbi María, Shahota aquí. Soxqaraj qanaw k'ero xakwaj naq xqayeraj. Wanaj teek'ab'i jun li b'ich najye li qayu'am yal nanume' cha. Yal najye li b'ich a'in kwaj tz'aqal teerab'i lix letra li b'ich jwal sa najye mare k'a' re qa Iglesia Católica pero k'irut qab'i la'o na lix mensaje nak'am cha junjunq chi b'ich jwal chab'il sileex nasach ere li qaqwa Dios sali sa junjunq kutan wan kowokli mark'an qab'an li qakutan li qakwa li quk'a pues ab'imaq li b'ich jwal chab'il najye arin tinkanab' b'ere matink'an ta kwaj terab'i tz'aqal li loq'laj b'ich. Naxra'il loq'laj b'ich. Yaal malaj k'a' yaal najye li b'ich. Teekanab' lee comentario li kiru xerab'i xletra li b'ich najye ke chare kutan xa jwal ra rilb'al chare yaab'ak xa pues ma toj naj ta wank yooko rilb'al sa' li kutankeb' a'in junil li we'ilej junil tenamit chi' neke'rilaq rib' yo chi wulak li xkutankil li najye li Qaawa' chawixil naq sa' li raatin li Dios najye ke wulak re kutan laawas laawiitz'in ajwi' xik' tatril tatjit chiru chaq'rab' naq k'anjeleb' te'taaqiiq te'kamsiiq yaal wulak re li kutan ajwi' a'an como najye sa' Santil Hu qawaq qib' siempre wanqo rik'in li Dios matot'ane'q ta. Sí, xkanab' li saludos ajwi' laj José Kukulka'al Hermelindo Cas tanach xk'ab'a' aran yo qab'inkil Estados Unidos, Alabama. La saludo, Shanghai. Bueno, xinkomon yooko chi wulak sa' li qahoonal arin Guatemala li hoonal a las 9:17 rechi'eq ink'a' ninnaw li hoonal aran b'ar Alemania Estados Unidos, pero arin Chi'eq chikan chiqu. Pues tenemos que arena. Más en te van compartirle el video, te llegué la cuas, la cuami, la pican. Entonces, six YouTube, les YouTube con que en la cabeza la O Misael 502 kawal YouTube. Nah suscribir ya. Te Kelly van a suscribir. Taran nah tak no suscribir aquí chip nah kut junli china campan alan cuajo china campan ta eco chip li clic aran sa campan aran kana activado nak la ta kulka notificación nak yo costa seguir con el video maka kausla gratis aran aquí cuando internet ma junta tohna yo katril bale ka video sa YouTube kahkina nah patsa nah kuanga internet man sa teléfono kahto ulak china bal na bal sali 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 canal en tolak más 5,000 10,000 si truc tolak hasta 1 millón nah cuánto cuanco 2,425 sí yo coche taque vean pero si mi yo coche taque us vean pero cada tolak china van van a suscribir eri van a compartir cada video que más crea la con la la pican estos taques a YouTube. Silato takwah ki li kakutla kalebal si kuanka foto foto kalebal kino manas video kalebal truc te taklachak sali ka correo nache misaelikal@gmail.com taklamak le imagen le video sa correo yo khosh kulbal din lao Silato takwah yo kataksih kisali ka kanal le kalebal te kachkawa le kalebal u te kichakes terah kataksih. José Alba Arán Concepción Bapopcha Dilma Concepción Bapop Ishkanki Checha. Usbi nakwaj chalabel kib kin la la bicha en nacheli ka kwashre li kyachcha ka chel bicha li ka kere ka chalabe qibli kin ka hel sele honalaen to khulachi yo yo ko kil bal khir ulah sábado silato chilang ulah sábado pues us utsiulah anish lech angela aquí pues bendiciones aquí porque cual ángel pues to shi sale ángel aquí. Le anutio chicuac sa una la indio sa chinaken sali so pues van a disfrutar quien ta il china osa a la sop sana ta el la mush saquen el sa sa so hasta que Xchal li tz'okajik li xyeeb'al naq ninye li soop. Pero b'antiox li Qaawa' Dios naq k'anapalto li loq'laj kenq' sa' li qochoch jwal li bendición a'an sa li kenq'. Mare wank k'a neke'xket li kenq' kama' li naxye li ixq aran li Honduras naq kiwulak México naq xwa li kuy nak'ehe' re chan. K'a najnaw laj li kenq' a'an tz'aqal bendición sa' li ochoch maajun wa tpalto'q li kenq' sa' li junjunq chi li junkab'al. Bueno, us b'i yooko chaq'i sa' li hoonal a'in, pues toj wulaj qilqib' chik wulaj li qasik' li b'ich li jab'il xapatz'oq qe k'ax qataw mare wulaj qataw chik yooqo k'eeb'al sa' li hoonal a'in. Us b'i naq yooko rilb'al sa' li hoonal a'in b'eleeb' chi cristian yo chik iloq qe pues us kixwulak li qahoonalil ajwi' naq qak'e li corte naq wank ut toj wulaj yooqeb' chik teeril eerib' pues xinkomon sa' inch'ool cho'q eere sa' li che'q a'in Dios iloq eere Dios Dios si oyb'eninq eere sa' li toj sa' li wulaj wulaj li Dios traj pues toosaqew wulaj jun chik yu'am wulaj pues b'antiox naq wa li xk'e li qayu'am naq wa li Dios kok'al li qawa b'antiox b'an re li wank qak'anjel ajwi'. Toj wulaj chik yooqo qilb'al qib' pues feliz noche a todos los que nos ven en este canal. Todos los que nos están viendo, la mayoría en Estados Unidos, y todos los que nos ven aquí en la zona 13, la ciudad capital, en la zona 6, bendiciones a todos. Y hasta mañana. Nos seguimos viendo hasta mañana, transmitiendo en este canal. Suscríbanse, no dejen suscribirse. Bendiciones. Come on, Héctor, Dios la quién. Vicente Koch, hasta mañana ya. Tojulaj Vicente. Arin sini sekina esquina en jumpachik aran cuangre junchi video truc te aquí sa jumpakal arin chiki cuangre juli video ki truc te aquí arin ka video chi arin ta a junchi video cuangre aquí te aquí el video an junchi el video cuangre arin ta a truc te aquí el video an kai chi video o que kanamankil arin sale shuk di canal aran truc te el video bich haan sin taxi li Pierre Cabejer sin taxi teril u truc te ano compartir udli li kixk'echaq lix número li malaq ukitaq la mensaje ta taqlacha la video ta taqlacha loq'laj b'ich arin yo'qo taqsinkil. Usbi sonale xowulak sa' li hora b'eleeb' meer chik arin Guatemala qetoqb'al li transmisión a'in nawanj ninkotz eere naq wulaj yo'jo ajwi' li chirilb'al li loq'laj b'atz'uleb'aal b'olotz' chanke're wulaj nakatz'un aj Barça Real Madrid wachik ani ut wan lix tiempo lix posibilidad rilb'al pues us il chi saylal laach'ool matpo' maket li aakechb'een wan chak'at mare laj Real Madrid mare laj Barcelona maket chak'at sitruuq ani ani jun ut jun pues us ch'ix b'atz'un us b'i toj wulaj chik teril eerib' toj wulaj chik.